การศึกษาในปารีสประเทศฝรั่งเศสมาโดยตลอดแล้วก็ที่น่าสนใจคือเธอศึกษางานภาพพิมพ์ด้วยตนเองนะคะแล้วก็เธอศึกษางานภาพพิมพ์นี้ณขณะตอนที่เธออยู่ที่ Australian Print Workshop ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะแล้วก็เธอศึกษาปริญญาโทจาก School of Art ใน Hobart University of Tasmania แล้วก็เธอมีส่วนร่วมในศิลปะความร่วมมือกับชุมชนหลายโครงการนะคะอย่างโครงการหนึ่งเช่นโครงการ Happy Art Home ที่อยู่ในเป็นโครงการคู่ขนานกับฟูโอกะ Triennial of Asian Contemporary Art แล้วก็ส่วนที่น่าสนใจก็คือเธอเวลานำเสนอผลงานเนี่ยคุณมารีนก็นำเสนอผลงานและศิลปะจัดวางในเชิงสถาปัตยกรรมนะคะก็ขอเชิญรับฟังการบรรยายคุณมารีนค่ะขอบคุณค่ะ Good afternoon, everyone. Thank you very much for having me here today to talk about my art practice. I have been practicing artists for over 20 years, but for today I am focusing particularly on my more recent artwork with textile as being influenced by a way of living that integrates meditation in the practice. ครับก็คุณมารินก็สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ได้รับเชิญมาในงานวันนี้คุณมารินเนี่ยได้ทำงานศิลปะมากว่า20 ปีแล้วแล้วก็แต่ในวันนี้ศิลปะที่งานที่จะนำมาโชว์นำเสนอในวันนี้ก็จะเป็นงานที่เพิ่งทำในระยะเวลาไม่นานนี้แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้สิ่งทอหรือ textile นะครับเป็นองค์ประกอบของงานMy presentation is not so much about textile separated from everything else. I want to speculate in that particular presentation that we are not the world is within us, and yet we integrate many aspects of the world and we process that in a way. ส่วนงานของคุณมารีนะครับที่จะพูดถึงเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมพูดไปว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการทำสมาธิแล้วก็ในบทความนะครับก็พูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอยู่ร่วมกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวเราขออนุญาตแปลบทความแล้วกันครับเราไม่ใช่โลกอยู่ในเราตลอดประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติทุกๆธรรมเนียมความเชื่อเกี่ยวกับจิตวิญญาณล้วนค้นหาความสุขความสงบความกลมกลืนและทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งกายและใจโดยเฉพาะในกัมพูชาการค้นหาทางที่จะทำให้บริสุทธิ์มีมานับพันปีวิธีหนึ่งที่จะทำได้คือการฝึกจิตเช่นการทำสมาธิหลังจากที่ได้ย้ายกลับมากัมพูชาหลังจากหายไป30 ปีงานที่เกี่ยวกับสิ่งทอของฉันถูกใช้เป็นวิธีในการค้นหาโลกในตัวเราข้างในของเราและเป็นการฉลองการเดินทาง12 ปีผ่านความเข้าใจและเปลี่ยนแปลงตัวเอง So
as you know, it's difficult to practice contemporary art for a personal experience in a country that has gone through 30 or over actually 40 years of political turmoil and so social instability and massive migration because of a major genocide. ครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่ามันยากมากเลยในการที่จะทำงานเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยในประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมืองมีสงครามมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรอบ 40 ปีที่ผ่านมา So here I've shown you an image of my grandmother's home because she's 100% Cambodian, but my two grandfathers came from China, and I put this picture because I will explain you why later on that is important. And on the right hand side you can see meditation cushions, and in Adamalatika, which is our Vipassana meditation center near Battambang area in Cambodia. รูปทางซ้ายมือนะครับเป็นบ้านของคุณยายของคุณมารีนแล้วก็คุณมารีนบอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนกัมพูชาแท้ๆเลย 100% ส่วนคุณตาคุณปู่เนี่ยมีเชื้อสายจีนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงโชว์รูปนี้ส่วนด้านขวามือเนี่ยเป็นห้องทำสมาธิห้องวิปัสสนาที่พัตตาบอง So how because of war, leaving the country at the age of 4 and then returning back 30 years later exactly with a small art grant from Arts Tasmania, and then literally taking the suitcase with me, which is installation work that reflects on our history of civil war. ครับก็คุณมารีเนี่ยออกจากกัมพูชาเมื่อตอนอายุ4 ขวบแล้วก็30 ปีให้หลังเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับมาหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวแต่ในกระเป๋านั้นนะสิ่งที่มีก็คือผลงานทางศิลปะที่พูดถึงความขัดแย้งแล้วก็สงครามที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเธอได้โอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่กัมพูชาผ่านเงินสนับสนุนทางด้านศิลปะจากทัสมาเนียครับ So here in this picture you can see an installation that is called Pray as P-R-A-Y / Pray P-R-E-Y, and basically it's a community project that has threefold. It existed first as a research towards the end of my master's degree that starting using researching on the archival images of those people who were killed in the most barbarian manner in a school that were transformed into a prison, political prison. ครับผลงานชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า Pray แล้วก็ /Pray คำแรกที่แปลว่าการสวดมนต์อ้อนวอนส่วน Pray คำที่2ที่แปลว่าเหยื่องานก็จะถูกแบ่งเป็น3 ส่วนแรกเนี่ยมาจาก research การค้นหาข้อมูลซึ่งคุณมารีนได้ทำในระหว่างที่ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทแล้วก็การนำรูปภาพต่างๆที่มีอยู่มาจากรูปของเหยื่อที่จากโรงเรียนที่ถูกเปลี่ยนไปเป็นคุกของนักโทษสงคราม So the civil war, for those ones who don't know, occurred between 1975 and 1979 during a 4-year period. And all the population basically have to live everywhere, whether they come from the city or from the countryside, and they have to walk to Battambang, where then they were redistributed in those camps to work in the rice field. But what happened was after the 4 years of hell, then the whole country was occupied by Vietnamese to liberate the population. But what it means is the civil war didn't last only for 4 years, but there was far more happening before with the Vietnam War on the border, and before that
Cambodians trying to free themselves from French occupation and colonization. So the process leading to this after the Vietnamese left is tremendous suffering on the people who managed to survive. And so there is a search here that is being launched by one of the universities in the States to try to trace back the identities of those political prisoners who were tortured to death. คุณมารินก็เล่าเกี่ยวกับแบ็กกราวด์ของสงครามสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับสงครามการเมืองของกัมพูชาเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างปี 1975 ถึง 1979 เป็นระยะเวลาทั้งหมด 4 ปีในในช่วงนี้คนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามทุกคนก็จะถูกเกณฑ์เข้ามาที่พัตบองแล้วก็จะถูกจับไปอยู่ในค่ายแล้วก็มีหน้าที่ต่างๆให้ออกไปทำงานหรือทำอะไรก็ตามแล้วหลังจาก 4 ปีเนี่ยก็มีกลุ่มเวียดนามเข้ามาช่วยปลดปล่อยแต่ว่ามันก็ยังทำให้หลังจากสงครามเนี่ยครับทุกคนก็ยังมีความทุกข์แล้วก็ต้องพยายามที่จะหาหนทางในการหลุดพ้นหรือว่าในการทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นจากความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นระหว่างสงครามแล้วก็ตัวชิ้นงานชิ้นนี้ครับก็เป็นการรวบรวมรูปถ่ายจริง The archive comes from basically from it's an online database that's been launched by a university for the diaspora, for the Cambodian diaspora across the world to try to trace back the name and the identities of those people. ก็รูปภาพนะครับคุณมารินก็เอามาจากออนไลน์ที่เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมรูปหรือความทรงจำพยายามจะรวบรวมเกร็ดของประวัติศาสตร์เหล่านี้จากทุกคนจากญาติหรืออะไรเงี้ยครับให้เห็นว่าเหยื่อของสงครามเนี่ยหรือผู้ที่มีผลกระทบได้รับผลกระทบจากสงครามเนี่ยมีจำนวนมากแค่ไหน And so my research went threefold. The first project for this same work is that I was putting those images. You can see there that there are fragmented images, but they're also tracing back the time when I was doing the research. There is actually time, and that is from year 2000. Just before I came back to rediscover my country of birth. งานในนี้ครับก็จะเห็นได้ว่ารูปที่นำมาเสนอรูปที่ใช้ในการนำเสนอก็แหว่งหายไปบ้างไม่ประติดประต่อกันแล้วก็ตัวชิ้นงานเนี่ยก็ยังพยายามจะนำเสนอถึงไทม์ไลน์หรือว่าช่วงเวลาที่คุณมารินใช้ในการทำชิ้นงานชิ้นนี้ขึ้นมาซึ่งก็คือช่วงระหว่างปี 2000 ก่อนที่จะกลับมาประเทศกัมพูชาในปี 2004 So the installations changed. The first installation I had a window setting that was within the compound of the art school in Tasmania. And so I was setting up the show so that I invite the viewers who have no idea what it was about so that I can engage the conversation with them. So that is the first fold. And in the second fold, it was more like a completed version, and that was exhibited at the Asian, it's a gallery that is specialized in Asian contemporary art in downtown Sydney. ครับก็งานมีทั้งหมดสองรอบก็คือรอบแรกเนี่ยถูกจัดที่Art School โรงเรียนศิลปะในทัสเมเนียก็คือติดงานไว้กับกระจกแล้วก็เชิญให้คนเข้ามาดูคนที่อาจจะไม่รู้เลยว่างานนี้คืออะไรแล้วก็จะได้พูดคุยกับคุณมารีนส่วนชิ้นงานที่2เนี่ยก็จะสมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยก็ถูกโชว์ที่
Asian Australian Asian ครับแล้วก็การโชว์งานครั้งที่สองก็สมบูรณ์มากขึ้นกว่าครั้งแรกที่ถูกติดตั้งในแกลเลอรี่ And so the work is trying to create a space where you're going in and you're basically feeling very claustrophobic because you're surrounded by those fragmented images. So that was the second. But today I want to specifically show this more like the third version, the last version, because it involved communities. And so that work was completed at Aomori Contemporary Center in north part of Japan, where I invited mostly volunteers, so housewives, to come, and I will have a stack of textiles that were just offcuts and donated materials or recycled materials that can be from kimono. Clothing or just from Thailand, because at that time I was coming from Thailand from another residency, and so I have a stack of cuts, and I invited the volunteers to come, and while they're stitching, reflecting back of their own history of war and how it has impacted on their lives forever. ก็งานติดตั้งครั้งที่สองที่เมื่อกี้บอกว่าถูกตั้งในแกลเลอรี่ครับก็คือมันจะอยู่ในสเปซที่ค่อนข้างเล็กแล้วก็จะมีรูปหน้าคนเหล่านี้เต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่ผู้ชมเดินเข้าไปดูงานเนี้ยก็จะรู้สึกอึดอัดมากซึ่งนั่นก็คือ2ครั้งแรกแล้วอันเนี้ยครั้งที่3ก็คือรูปที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับเป็นถูกติดตั้งในทางภาคเหนือของประเทศญี่ปุ่นเป็นแกลเลอรี่แล้วสิ่งที่คุณมารินทำก็คือเชิญให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาโดยที่จะมีเศษผ้าไม่ว่าจะเป็นเศษผ้าจากชุดกิโมโนหรือว่าเศษผ้าที่คุณมารินได้เก็บรวบรวมจากการเดินทางนะครับมาตั้งไว้แล้วก็ในระหว่างนั้นผู้ชมเนี่ยก็จะได้ใช้เศษผ้าเนี่ยนั่งเย็บไปด้วยแล้วก็ได้นึกย้อนถึงสงครามไม่ว่าคำจำกัดความของคำว่าสงครามนั้นจะเป็นยังไงกับตัวผู้ชมนั่นเองในระหว่างที่นั่งเย็บผ้าไปด้วยนี่ก็จะนึกถึงว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราเคยผ่านอะไรมาบ้างที่เราเรียกว่าสงครามแล้วมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือมีความทุกข์ยังไงบ้าง So you can see in the picture here the compilation of time, the time or space where I was doing my research in Tasmania, and then the compilation of other times with other makers, shibori technique and other techniques, and you have also sa paper that came from northern Thailand as well as Haitian to symbolize the rice bag and basically food, because at that time we were doing nomadic workshops with Burmese refugee children as part of Happy Art Home project. ครับอย่างในงานก็จะเห็นได้ว่ามีวัสดุแล้วก็มีเรื่องราวผ่านไทม์ไลน์ผ่านระยะเวลานะครับก็คือจะใช้มีทั้งเศษผ้าที่เก็บมาจากถุงข้าวกระสอบข้าวจากเมืองไทยมีทั้งเศษผ้าที่ถูกมัดย้อมแบบชิโบริหรือว่ารูปต่างๆอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นถึงช่วงเวลาและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันของคุณมาริน Also you can see that from the stands that children's work and also hand woven silk organza from Cambodia. ครับแล้วก็มีผ้าที่เด็กทำแล้วก็มีผ้าที่ทอด้วยมือเป็นซิลค์ออร์แกนซาจากกัมพูชา And this is another project, was a collaboration with a Japanese printmaker, Hiroki. You can see here there actually is not the whole, we were lacking of space, there are over 300 footprints taken from street children, and that was a collaboration with Friends, which is an NGO that looks after street children and yes. ครับก็อันนี้เป็นงานที่ร่วมทำกับศิลปินญี่ปุ่นนะครับคุณฮิโรกิซาตาเกะเป็น
เป็นจะเห็นได้ว่าบนผนังเนี้ยมีรอยเท้ามากกว่า300รอยเท้านะครับซึ่งวิธีการผลิตก็คือใช้การพิมพ์จากบล็อกไม้แบบญี่ปุ่นอุคิโอเอะนะครับแล้วก็รอยเท้าเนี้ยเป็นรอยเท้าของใครเป็นรอยเท้าของเด็กที่อยู่ข้างถนนในกัมพูชา So there is a quite touching story behind that because there are maybe 2 children out of those 300 footprints we took who lost their legs as landmine victims. แล้วก็มันก็มีเรื่องที่น่าเศร้าว่าในเด็ก2คนใน300คนเนี่ยครับก็เป็นเด็กที่พิการเพราะว่าเหยียบกับระเบิด So you should know that now it's still in contemporary Cambodia that there are still landmine victims, and after almost 30 years of over 20 years of foreign aid, we're still at one of the highest level on the same level as Afghanistan or Iraq for the amount of landmine we still have in the country. ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าถึงแม้ว่าจะมีการช่วยเหลือจากต่างประเทศในรอบ 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในกัมพูชาก็ยังมีกับระเบิดที่ใครจะสามารถไปเหยียบเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่รู้ยังมีอยู่เป็นจำนวนมากครับ When you get a chance to visit the Landmine Museum in Siem Reap, you will see that it's very sad because not only landmines come from the east, but they come from pretty much all around the world. Yeah, it's a world of landmines. Yeah. ครับถ้าใครได้มีโอกาสไปเสียมราชแล้วก็ได้ไปพิพิธภัณฑ์ที่นำเสนอกับระเบิดนะครับก็จะเห็นว่ามันถูกรวบรวมมาจากทุกประเทศเลยไม่ใช่มีแค่ในกัมพูชาอย่างเดียวมันก็น่าเศร้ามากครับ So you can see here we're using mixed media, so we're taking the footprints just so it's ink on recycled kimono material that they have been then after that caught between 2 rice of paper, and that's the way that the footprints are mounted. Then you can see the sewing, you can see the hemp edge of some of the work. รอยเท้าก็ถูกพิมพ์ลงบนผ้ากิโมโนเก่านะครับแล้วหลังจากนั้นก็ใช้กระดาษที่ทำจากข้าวนะครับปัดหน้าแล้วก็ปัดหลัง You can see on the right hand side just very basic children's work, and for me it's at that time it's quite important to have the direct interference of the children's making in the process of the work. ครับส่วนทางขวาเนี่ยครับก็เป็นผลงานที่เด็กๆทำเพราะคุณมารินเห็นว่ามันสำคัญมากที่จะต้องมีการเข้าร่วมในการผลิตงานศิลปะของเด็กๆด้วย Here, that was an exhibition that was exhibited at the French Institute a few years back. That traces over 15 years of work, and so this, after my rediscovery and the legacy of the war, I was been reflecting on that, and that is how the period of meditation practice started for me. ครับก่อนหน้านี้ก็เป็นการนำเสนอผลงานที่สถาบันฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ในหน้านี้ตัวคำพูดข้างบนบอกว่าสงครามคือความน่าตื่นตาตื่นใจและการแสดงออกถึงความกระหายเลือดของชีวิตประจำวันของเราซึ่งในช่วงนี้เองครับคุณมารินก็เริ่มที่จะสนใจเกี่ยวกับการนำเรื่องของการทำสมาธิเข้ามามีส่วนร่วมในงานศิลปะของเธอ So and then I become interested in integrating traditional motifs of Southeast Asia, particularly of Cambodia, using the shape of the stupa to reflect on our current world, on the world we live in, but more from a perspective from within. ครับก็จะเห็นได้ว่าอย่างในตัวงานก็จะมีการนำรูปของเจดีย์เข้ามานำเสนอเพื่อจะได้เห็นว่าเป็นงานที่มาจากSoutheast Asia แล้วก็
แล้วก็เป็นการนึกถึงงานเป็นการแสดงออกมาจากข้างใน So you can see here is using motifs of using Cambodian traditional engraving motifs as well as printing on felt and then with sewing and using natural dyes. What you can see the brown is actually natural dyes. ก็จะเห็นได้ว่ามีหลายเทคนิคเลยนะครับมีทั้งการนำแพทเทิร์นที่เป็นแพทเทิร์นโบราณของกัมพูชาการใช้กำมะหยี่หรือว่าการเย็บแล้วก็การย้อมจะเห็นว่าตรงที่เป็นส่วนสีน้ำตาลนะครับเป็นสีย้อมธรรมชาติ Okay, let's go. So you translate this too. So why is there suffering and misery in the world? That's the first image. ครับก็ด้านซ้ายมือบอกว่าทำไมโลกนี้ถึงมีแต่ความทุกข์และความโศกเศร้า And the second one goes basically everything is divided, the earth, the land, everything is divided, subdivided, broken in pieces. ก็ด้านขวาก็บอกว่าทุกอย่างถูกแบ่งถูกแยกออกมาเป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆ Then I thought, because the world is like that, we cannot change it. It is the way it is. So what to do? What to do? Maybe the way to do it is to work on myself rather than complaining and saying everything goes wrong, everything is wrong. So what to do? And so this installation reflects on that. And the title is to change oneself first before changing the world. ก็ด้วยปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามรอบๆตัวครับคุณมารีก็คิดว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เธอทำได้ก็คือควรจะเปลี่ยนจากตัวเองก่อนแล้วก็งานนะครับก็เป็นงานที่นำเสนอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง So on the left-hand side with self-portraiture, felt on felt, and then with organza, with screen printing on. That is coming from the dictionary, the Pali dictionary, and that is with Buddhist terminology, but to explain about the process of what we're going through when we learn to meditate. ครับตรงรูปภาพนะครับด้านซ้ายมือสุดรูปของเธอเองทำมาจากผ้าสักการะแล้วก็ผ้าแก้วแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยก็เป็นคำสอนจากศาสนาพุทธที่เล่าถึงว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่เราทำสมาธิ And it was an individual journey in a way because from year 2004 till for about 10 years I was commuting between meditation centers and serving meditation courses and sitting meditation courses and still trying to get my artwork out there, but really focusing, spending quite a lot of time in meditation centers helping out. ครับก็มันเป็นการเดินทางทั้งในแง่ของอุปมานะครับก็คือการเดินทางจริงๆที่คุณมารีเนี่ยต้องเดินทางไปสถานที่ปฏิบัติสมาธิแล้วก็เราก็ยังต้องเป็นการเดินทางในแง่ของการค้นหาตัวตนของเธอด้วย So you can see that there is a church because in meditation centers in Cambodia we often wear white like in meditation centers also in Thailand, and on the shirt you can see I read 4 material elements. Patavi, it's the earth elements, solidity, weight. Apo is the water, fluidity, cohesion. Vayo, it's the air, and then Teo is the fire. So basically all these things that we are so much about me, mine, my identity, this is me, I'm so special. And when we're meditating then we discover that actually we're just made of these 4 elements and it keep on changing all the time, it keep on changing. ครับตรงงานตรงกลางที่เป็นสีขาวก็จะเห็นว่ามันเหมือนกับเครื่องแบบ
เวลาที่เราไปปฏิบัติธรรมก็จะต้องนุ่งขาวห่มขาวใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวอักษรที่เขียนอยู่พูดถึงธาตุดินน้ำลมไฟซึ่งคุณมารีบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามคิดไปคิดมาแล้วทุกคนก็เกิดมาประกอบด้วยธาตุทั้ง4นี้เหมือนกัน And you can see on the right-hand side top, we can see the map of Cambodia with rivers and different peace signs, and the logo of sitting together, like in a meditation hall, and using natural dyes to be as eco-friendly as possible. So actually, and there is a story behind this also. This is a collaboration between a good friend and myself, and she grows the plants, and she's an expert in natural dyes. ด้านมุมบนขวามือก็จะเห็นสัญลักษณ์ของความสงบพีซไซน์นะครับแล้วก็เป็นแผนที่ของประเทศกัมพูชาที่น่าสนใจก็คืองานชิ้นนี้คุณมารีร่วมทำกับเพื่อนของเธอที่เป็นคนพัฒนาสีย้อมธรรมชาติ And then you can see a list of work that is inspiring meditation practice. So we have cultivating inner peace from Paul Fleischmann. We have a French book to change oneself in order to change the world. We have, of course, very well-known meditation master Ajahn Chah, Food for the Heart, and we have more. And the last one, which is a fantastic book, The Way to Ultimate Calm, Selected Discourse from Vibris Sayadaw. ครับตรงแถวกลางก็จะเป็นหนังสือเป็นคำสอนจากนักเขียนต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำสมาธิครับ And here you can see what is between the books and those Japanese socks is Cambodian money that is being stick because it seems to me like we live in such a dominated world by money, the power of money. ครับแล้วก็ระหว่างหนังสือกับโต๊ะเนี่ยก็จะคุณมารินก็จะเอาเงินมาเย็บติดกันเงินของกัมพูชาเพราะว่าเธอบอกว่าเราอยู่ในโลกของเงินครับ So this is what is called the Happy Art Home. So that was hosted by Fukuoka Asian Triennale, and you can see here it's made of. It took me 3, 4, 5 years to complete the whole project. To give you a scale, it's 4 meters long, but actually each strip of felt is 8 meters long, folded both ways, so that from the inside you can see also the traditional Cambodian motif that has been changed, and they're divided into 4 rooms where we had many workshops with children. ครับงานชิ้นนี้ชื่อว่า Happy Artwork นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันสูง4 เมตรแต่ว่าในความสูง4 เมตรเนี่ยในแต่ละแผ่นเนี่ยก็จะถูกจะถูกพิมพ์ลวดลายลงไปด้วยลายของกัมพูชาแต่ว่าต้องพิมพ์2 ครั้งก็ทั้งหมด8 เมตรมันจะยาวมากแล้วก็มาทับทบกัน This is a detail, so you can see here I use the circular shape because it's the circle of life and death. Life and death, we die, we're born again, like that all the time. And you can see each motif is traditional, but their combination together is different to convey this theme of peace. And the use of red felt, because at that time I was still adjusting to a new country and literally my feeling of heat, of like temperature wise. Yeah. ครับก็จะเห็นว่าใช้แพทเทิร์นโบราณของกัมพูชานะครับแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นแพทเทิร์นที่เหมือนกันด้วยสีหรือว่าการทับซ้อนที่มันไม่เหมือนกันก็ทำให้เกิดลวดลายใหม่ขึ้นส่วนพื้นหลังเนี่ยที่ใช้เป็นสักหลาดสีแดงเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเธอก็ยังไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศของกัมพูชาที่มันร้อนก็เลยใช้สีแดงด้วย
So this is a combination of tradition and contemporary, so that is a good example, I think. ครับก็เป็นการรวมของสิ่งเก่าและก็สิ่งปัจจุบัน So using different layerings and all hand printed, you can see sometimes have 2 or 3, and sometimes the design comes out because of there's no ink, as it's like relief printing. So you're not printing the hollows of the plate, but you're printing the surface. But as the felt is red, then you could see the line in the absence of ink. ครับก็ทุกอย่างถูกพิมพ์ด้วยมือหมดแล้วก็จะเห็นได้ว่ามันมีการใช้สีไม่เหมือนกันบางทีก็มีการพิมพ์สี2 รอบ 3 รอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเทคนิคของการพิมพ์มือบางทีสีมันก็จะไม่ได้ติดเท่ากันมันก็จะมีบางส่วนที่แหว่งไปบ้าง This being the ancient Asian symbol of peace that is been overlapped with a Venetian motif of embroidery, handkerchief embroidery. อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายของความสันติสุขความสงบสุขนะครับเป็นก็คือกลมๆแล้วก็จุด3 จุดที่เห็นอยู่ถูกพิมพ์ทับลงบนผ้าลูกไม้ที่มาจากเวนิสผ้าลูกไม้โบราณของเวนิส Now I'm going to tell you something about another project now that is the most recent one, and that is the tea room. And so for this particular presentation, I want to focus on interaction with the audience. ครับโปรเจกต์ล่าสุดที่คุณมารินทำอยู่มีชื่อว่า Tea Room นะครับห้องน้ำชาแล้วก็งานนี้จะเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ชมกับอาร์ติสต์กับศิลปินครับ Because of my involvement with meditation centers and traveling but through the meditation centers, I was pretty much disconnected from the art world, and I occasionally will have here and there few solo exhibitions or projects, but the most of the time I wasn't connected to the art world. ครับก็เพราะว่าต้องไปนั่งวิปัสสนาไปนั่งทำสมาธินะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับวงการศิลปะเท่าไหร่ So for over 10 years, that is for over 10 years. ครับเป็นเวลาเกือบ10 ปีเลยกว่า10 ปี So that means I didn't have any grant or I don't have anything, but just trying to live my life as an artist and coming up with an idea that I could engage. While engaging the public, I could also earn my livelihood by setting up a space where I can exhibit my work, but also exhibit smaller things that I could sell, like coming from recycles. ครับก็เลยอยากจะใช้ชีวิตแบบศิลปินก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้รับทุนหรืออะไรเลยก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดีที่จะทำให้ตัวเองดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เลยคิดว่าจะสร้างพื้นที่เนี้ยขึ้นมาที่จะทำให้เขาได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่จะมาชมงานทั่วไปแล้วก็ยังสามารถขายอะไรเล็กๆได้ So in the Cambodian setting, it means for me recycling from Japanese second-hand shops, those charity shops that all the junk that Japanese didn't want anymore because it's old, because it's old-fashioned, because it's been used. They all arrive in Cambodia, and I was so happy so that I can recycle them, and that includes a lot of beautiful porcelains and lacquerware and kimonos and many more. ครับในกัมพูชาก็จะมีการก็จะได้รับการบริจาคเสื้อผ้าเก่าของมือสองจากญี่ปุ่นครับซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณมารินก็นำมาใช้ในงานเธอ So I was interested in how the artist is using different skills, and in that sense, recycling the rubbish, other nations now rubbish into something precious that I could sell.
ครับก็สนใจว่าแล้วในฐานะศิลปินเนี่ยจะทำยังไงให้ของที่มันไม่มีมูลค่าเนี่ยมันมีมูลค่าขึ้นแล้วก็สามารถขายได้ And also recycling some of my artworks that you can see from the happy art home that was inside those fishing nets, and then it becomes a decoration of my shop. ครับแล้วก็เอางานเก่าๆของตัวเองมารีไซเคิลด้วยก็จากดีครับ Happy Artwork เมื่อกี้ก็ถูกเอามาทำเป็นของประดับตกแต่งร้าน And also in terms of location, it was a key factor that I selected Battambang because if you trace a line, you will have Bangkok, Battambang, Phnom Penh, Ho Chi Minh, so almost at the same distance from each other. ครับแล้วก็เรื่องโลเคชันของสถานที่ตั้งร้านก็สำคัญมากก็เป็นเหตุผลให้เลือกพัตตาบองเพราะว่าถ้าเข้าไปดูในแผนที่เราก็ขีดเส้นเนี่ยมันจะอยู่เส้นเดียวกันเลยกรุงเทพพัตตาบอง So you have Bangkok, Battambang, Phnom Penh, พนมเปญ and then Ho Chi Minh. โฮชิมินห์ที่ญี่ปุ่น And also Battambang because it's close to the Vipassana meditation center and also cheaper, not as expensive as in a big city like Phnom Penh. ครับแล้วก็ค่าเช่าค่าครองชีพมันก็ไม่แพงเหมือนเมืองใหญ่ๆเหมือนพนมเปญแล้วก็ใกล้กับสถานที่ปฏิบัติสมาธิของคุณมารี So you can see here the fishing nets they are in a stage of decaying because they've been shown in a few venues, but at each packing and with the humid weather, they also they decay, you know. ครับก็จะเห็นว่าแห่ที่คุณมารีนำมาใช้ที่มาจากงานเก่าๆของเธอนะครับมันก็เริ่มเปื่อยนะเพราะว่าหลังจากเอาไปโชว์อะไรที่ตามธรรมชาติถูกลมถูกสภาพอากาศมันก็เริ่มย่อยสลาย So that doesn't do justice to the scale, but they come from fishing nets, so they're actually 3.4 meters and with hundreds and thousands of knots. ครับก็ทั้งหมดเนี่ยครับทำจากแหตกปลาแล้วก็มีปมที่ผูกขึ้นมาเยอะมากเป็นหมื่นปมเลยครับ So that is when it becomes very interesting to me, and which is now this current project about the tea room. Tea room, it is a space that in which I invite my public. So there may be tourists, there may be curators, there may be just friends. They come and we are talking. We're not talking through Facebook. We're talking in real. We're talking around tea as a way of literally pacifying our mind. ก็ทีรูมนะครับก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นสถานที่ที่คุณมารีจะสามารถเชิญคนภายนอกหรือคนข้างนอกไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นใครก็ตามเนี้ยเข้ามาในพื้นที่ของเธอแล้วก็ระหว่างที่จิบน้ำชาก็จะได้มีการสนทนากันเกิดขึ้นตัวต่อตัวโดยที่ไม่ต้องผ่านโลกออนไลน์ Facebook หรืออะไรก็ตาม It is important that is in real, like this round table. That's why I feel so privileged to be here. But for this particular case, it is good, although the project could not be prolonged for other reasons I will tell you about. This was a crucial project for me because it helps me to connect with tourists who come to Cambodia. And the most of them will have gone through the Dio Slang prisons to visit those places of suffering. ครับอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากสำหรับเธอเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ได้มีปฏิสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้ผ่านคุกในคุกที่กัมพูชานะครับมาแล้วก็จะได้เห็นเขาก็จะเห็นถึงความทุกข์ยากแล้วก็ความโหดร้ายของประวัติศาสตร์มาแล้ว So I don't really have a name for that. They could be called live performances there but they're real in a way that what I found out is from a lot of those tourists they don't really have time or space to talk about, or there is no space for that after they visit the prison or the killing field. And they feel very unease, a lot of them, and yet
it's almost part of the must itinerary. So they've gone see all these spaces where people were killed, and then they feel uncomfortable, and then they left it there. And this space is a space where we can talk about these things. And why is it uncomfortable, or is it appropriate that such a place of torture should be visited like an entertainment center or like a amusement park, or what is that we want in that society? So from that thing, it triggers many boxes of where to see where they are located in their head and in the space, and what they're doing there, how they found themselves in visiting the prison or visiting the killing field. สำหรับนักท่องเที่ยวหลายๆคนครับจากการที่ได้ไปเห็นคุกหรือว่าไปเห็นสถานที่ที่ครั้งหนึ่งคนจำนวนมากเคยถูกฆ่าเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจหรือมีความไม่สบายใจอยู่ในใจแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสให้ได้ถูกพูดถูกเผยออกมาเพราะฉะนั้นห้องทีรูมเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่จะสามารถทำให้นักท่องเที่ยวหรือกลุ่มคนเหล่านี้ที่เพิ่งได้ไปสัมผัสกับพื้นที่ที่มีความเลวร้ายเหล่านั้นเนี่ยได้มีโอกาสเผยสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาแล้วก็ในมุมหนึ่งก็เป็นการสำรวจสภาวะจิตใจของตัวเองด้วยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมีการตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วหรือสถานที่เหล่านั้นที่มันเคยเป็นสถานที่ที่มีเรื่องที่เลวร้ายเกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะไปเที่ยวมันหรือเปล่าเหมือนกับเป็นสถานที่ที่เราต้องไปดูหรือว่าต้องไปเสียเงินเข้าชมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ So my question to you is what is this to be a tourist in 2016? What is that you want to do or achieve when you visit a country? So that could be an interesting project. เพราะฉะนั้นคำถามที่จะฝากให้กับทุกคนก็คือในปี 2016 เนี่ยคำว่านักท่องเที่ยวหรือทัวริสต์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วในการที่เราจะไปเยี่ยมเยือนสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรบ้าง Because now there are the facilities, because the means of transportation are much more affordable for more of us.So it is good. We're in a global age. We can commute much easier. But what is that we want? เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเดินทางไปไหนก็สะดวกแล้วก็ไม่แพงแต่คำถามก็คือแล้วอะไรกันแน่ที่เราต้องการ So then you can see from the slides the many happy events coming, many discussions, and.It is place of meeting. So this on the left you can see after a sewing workshop. This is someone, the family, the parents send me a picture and how they have keep on doing the stitching and stitching the work, making their own artwork. ครับอันนี้ก็เป็นรูปที่นักท่องเที่ยวส่งกลับมาให้ครับหลังจากที่ได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปกับคุณมารินที่ทีรูมเด็กๆได้ไปนั่งเย็บผ้านะครับก็มีความสุขกันมาก And so and here it's the end of the tea room, and it was quite sad because the project had to be ended. And you can see this is from the view from the first floor, when you can see termites attacking the floorboards and landlord refusing to do much about that for almost half a year, and with major problems with molding, with flooding of the place, and.all sorts of catastrophes that I was kicked out of the place basically. ครับในที่สุดโปรเจกต์ก็ต้องจบลงเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสถานที่มีปลวกมีอะไรเงี้ยครับในที่สุดคุณมารินก็ต้องปิดทีรูมไป So then that is a good question. This is my most recent work, working in a print workshop in an island.And of course I have to go all the way there because there is not so much such a facilities in Cambodia. ครับก็อันนี้ครับเป็นงานที่เธอทำชิ้นล่าสุดก็คือต้อง
ต้องไปที่ไอร์แลนด์ไปเพื่อที่จะไปพิมพ์งานนี้เพราะว่าในกัมพูชาไม่มีสถานที่หรือไม่มีโรงพิมพ์ที่จะสามารถผลิตชิ้นงานได้ So I think it's good to reflect on not only operation of commercial successes as an artist, but also sometimes on failures and on reflecting on how we sit ourselves in a society, and yes, just from that perspective. ก็คุณมารินบอกว่าก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราไม่ควรที่จะสำรวจหรือว่าไม่ควรที่จะแสดงความยินดีกับความสำเร็จของศิลปินอย่างเดียวเราน่าจะมาคิดถึงความล้มเหลวหรือว่ามาสำรวจดูความล้มเหลวด้วยครับ So here the artwork becomes like a platform of exploration and investigation on this thing we call identity that actually keep on changing, that we've been influenced by many things, and that becomes this me that we may call a nation. But for my particular subjectivity, the nation, it is something that is very much blurred, very blurred boundaries. And so here you can see I am integrating the Irish flag. See the Irish flag by not being only green, white, orange, but also the other way, the orange, white, green becomes the flag of another country, and that is of Ivory Coast. ก็ในงานนี้ครับก็เป็นงานที่คุณมารินตั้งคำถามเกี่ยวกับอัตลักษณ์หรือว่า identity ว่าจริงๆแล้วเนี่ยidentity ของคนเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ในตัวงานเราก็จะเห็นว่ามีการใช้สี3สีก็คือเขียวขาวและส้มเนี่ยเพื่อนำเสนอธงของไอร์แลนด์แต่ว่ามันก็ยังเป็นสีที่ใช้ในธงของ Ivory Coast ด้วย So you can see what as an artwork, as an art piece, please go and have a look at the artwork in real. You can see in the middle there's actually that there are 3 plates. The first plate is it's a transfer of obi material, so Japanese belt for kimono, and it's got very exquisite motif of traditional Japanese houses in a park setting with many trees and so on, and with a motif. And the more you look at that, the more you could see that. And so that is when I'm inviting my public to not literally meditating, but to be concentrating their mind on motif, on looking at the motif. And on the left-hand side, you see what is green and what is orange comes from the same transfer, but with overlapping with traditional motif that is Japanese, but that is using. It's like the design, the patterns on the paper that has this consistency of a bark of trees, and that's the way that they're doing the pattern making. So it's integrating traditional patterns within as found objects as I am able to access them, and then transferring to express ideas about my reality. ก็ชิ้นงานเนี่ยครับอยากจะเชิญให้ทุกคนมาดูข้างหน้ามันถูกพิมพ์จากบล็อกทั้งหมด3บล็อกนะครับบล็อกตรงกลางเนี่ยถูกตัวแม่พิมพ์เนี่ยมาจากเข็มขัดที่เรียกว่าโอบิของชุดกิโมโนญี่ปุ่นแล้วก็คืออยากให้ทุกคนเข้าไปดูแล้วก็ใช้เวลากับมันครับการที่เราไปดูแล้วก็ใช้เวลาพิจารณาว่ามันมีอะไรอยู่ในรูปเนี่ยคุณมณีบอกว่ามันก็คือการทำสมาธิแบบนึง So you can see here the real copper plate with the house that I mentioned and the trees, and then at the bottom when it's printed on silk and what you can see. ครับอันนี้ก็เป็นดีเทลที่จะเห็นว่ามันมีบ้านแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอยู่ And then from that what we call island and Ivory Coast, and then I made a series of work. And this
interplaying with the different textures. ครับจากงานนั้นก็กลายมาเป็นงานในชุดเป็นชุดงานครับซึ่งชุดงานนะครับมันก็จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ texture ที่มีความน่าสนใจmuch. Thank you so much, and also it's been worth that you were here after a long trip from Ireland. So I would like to make some conclusion that about your presentation. It's been very interesting in a way that Marine, she's an artist, and then she integrates many aspects of life into her creation, and also the impact from the civil war that has a lot influence in her work, and then how she used the archival elements from the history to include in her work, and she's not only expose her work as a printmaking or the textile technique, but also using the interactive and collaborative and also mixed media process to complete her work, and also using and also as her as her main consideration about the quote of the French scholar that to change oneself first before changing the world, which inspired her, and then also create the later work that she involved her own journey. And also her preference in the meditation to approach in her later development, and then become a very wider sphere to include the daily life activity and also site-specific and live performance, which really kind of reveal the very wide sphere of the artistic textile-based artists can approach, and also the later question, which is also very interesting about the tourists and the history, and also she also represents the role of artists to the society, which is very important. ก็รู้สึกว่าต้องขอขอบคุณคุณมารีนมากแล้วก็คุ้มค่ากับการเดินทางไกลเนื่องจากว่าคุณมารีนไม่ได้อาศัยอยู่ในแคนเบเดียนะไม่ได้อยู่กัมพูชาแต่ก็อาศัยอยู่ในยุโรปแล้วก็ได้อุตส่าห์ตอบรับแล้วก็เดินทางมาร่วมเราก็ใช้เวลาพูดคุยกันนานพอสมควรนะคะกว่าที่คุณมารีนจะเดินทางมาร่วมในงานครั้งนี้ได้แล้วก็เก็บตกจากPresentation ของคุณมารีนซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ากับผู้ฟังทุกท่านนะคะตั้งแต่เรื่องที่ผลงานของคุณมารีนแล้วก็พื้นฐานเดิมที่ศึกษา Printmaking ด้วยตนเองแต่ว่าได้นำเอาหลากหลายมุมของชีวิตแล้วก็สงครามนะคะที่มีผลกระทบอย่างสูงโดยเฉพาะสำหรับคนเขมรแล้วก็ในหลายประเทศก็มีประสบกับประวัติศาสตร์เช่นนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ผลงานของคุณมารีนก็ไม่ได้ใช้เทคนิคขั้นพื้นฐานทั่วไปของเท็กซ์ไทล์ในการนำเสนอผลงานเท่านั้นมีการผสมผสานในเรื่องของความร่วมมือแล้วก็ผสมผสานในเรื่องของinteractive ก็คือการตอบโต้ของผู้ชมหรือผู้เข้าร่วมในการเข้า
าชมงานนะคะแล้วก็ใช้ลักษณะของสื่อผสมเข้ามาในการนำเสนอผลงานแล้วก็ได้นำเสนอตัวงานที่มองที่ประกอบไปด้วยแนวความคิดที่ดีนะคะอย่างเช่นการใช้คำของปราชญ์ชาวฝรั่งเศสที่พูดว่าจะเปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนที่จะไปเปลี่ยนโลกเถอะนะอย่างนี้นะคะแล้วก็รวมทั้งซึ่งบรรจุอยู่ในการนำเสนอผลงานของคุณมารีนในช่วงหลังมาแล้วก็รวมทั้งการนำเอาการเดินทางประสบการณ์ที่ของการเดินทางแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของชีวิตแล้วก็รวมทั้งความสนใจในเรื่องของวิปัสสนาซึ่งก็ไปสัมพันธ์กันกับแนวคิดเรื่องที่ว่าเปลี่ยนแปลงตนเองก่อนที่จะเปลี่ยนโลกเข้ามาใช้ประกอบในการสร้างชิ้นงานแล้วก็สร้างผลงานนะคะแล้วก็ได้อาศัยกระบวนการที่กว้างขึ้นอีกโดยการที่มีเรื่องของพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็เรื่องของการใช้กิจกรรมในชีวิตประจำวันมาเป็นตัวองค์ประกอบหลักในการนำเสนอผลงานแล้วก็ศิลปะจัดวางแล้วก็การแสดงสดซึ่งเธอก็มีบอกเหมือนกันว่ามันจะเรียกว่าแสดงสดไหมเพราะว่ามันก็จริงแบบจริงล้วนมันจะยังเป็นแสดงสดหรือเปล่าก็คือแล้วแต่เราจะลองศึกษากันดูนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้เรื่องของกระบวนการการพัฒนาของงานเท็กซ์ไทล์เนี่ยมันกว้างจนถึงมุมกว้างที่เท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็คำถามที่น่าสนใจที่ย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของนักท่องเที่ยวและประวัติศาสตร์คู่นี้มันคือคู่สัมพันธ์หรือคู่ตรงข้ามกันแน่อะไรเงี้ยนะคะหรือแล้วก็เรื่องของในท้ายที่สุดก็คือเรื่องของการที่เธอได้ใช้สถานภาพของความเป็นศิลปินต่อแล้วก็แสดงความคิดแนวคิดออกสู่สังคมตรงนี้ซึ่งก็เป็นบทบาทที่สำคัญมากของศิลปินค่ะก็ต้องขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะพัก